Tere, mina olen Margus. Tere, Jörgen. Ja me mõlemad oleme Online Expost. Mis on Online Expo? Online Expo on virtuaalne messihall. Me oleme selle loonud spetsiaalselt just virtuaalsete ja hübriidsete ürituste läbiviimiseks internetis. Me oleme tegutsenud 2 aastat ja selle aja jooksul me oleme suutnud siis läbi viia 6 messi virtuaalsel kujul, mitmeid seminaare ja webinaare. Meil on olemas kontorid Eestis, Lätis, Leedus ja Venemaal. Ja nagu ikka startup, ka meie vajame tugevat ja head tööjõudu. Aga sellest juba räägib Jörgen. Jaa, arenema ettevõttena ja laienema ettevõttena on meil täna vaja müügi- ja turundustaustaga inimesi, projektijuhtimiskogemusega inimesi ja arendajaid. Kas startup on õige koht, kuhu peaks julgema ja tahtma tööle tulla? Kindlasti maailm, startup maailm on huvitav, põnev, tulekahjude kustutamised ja ajurinnakud uute mõtete leidmiseks käivad käsikäes ja igav ei ole usu mind. Selge, aga ootame teid!